Jhânan jin langko cèpa', langko cèbhung, nyello' aèng ghân sabâghung, kapan dijâgâna tèdung. Rèya jhung-ghijhungan kona kana'. Sabellunna adhungngèng kan ngèjhung ghâllu, ma' ollè kobâsa. Ma' ollè nyaman, ra. Jhâ' rèng lakar, apa, tun-pantunan, nyi-nyanyian, ta' iyâ? Ghu-laghhuwân, alaghu. Rèya lakar neng-sennengnganna orèng kona. Ma' ollè odi' dhunnya rèya senneng. Dhâddhi, ma' ollè ta' atokaran. Mon atè senneng, atè cellep kan ta' atokaran, kana'. Sèngko' asatèya adhungngènga carètana Ko'ol kalabân Kancèl. Tao ka Kancèl? Kancèl rèya para' padâ bân kèdhâng, kana'. Kèng kènè'. Kènè'. Arajâ'ân sakonè' bi' budhu'na embi'. Rowa Kancèl. Oca'na è dhâlem dhungngèng Kancèl rèya pènter ongghu. Pènter-pènter sè anyama Kancèl rèya. Bânnya' bân-kèbân sè laèn èakalè bi' Kancèl rèya sampè' kala la ka Kancèl. Poko'na bâdâ macan, nyana. Bisa kala ka Kancèl. Bâjâ kala ka Kancèl. Nah, dhungngèngnga Pa' Hasan Sastra rowa, kan Kancèl bisa makala, apa? Bisa ngala ka makala bâjâ, kan? Nah, satèya sèngko' adhungngènga bârâmma Kancèl sè segghut nèpo bân-kèbân sè laèn rowa, ya, bisa kala dâ' ka Ko'ol. È sèttong bâkto sè nyama Kancèl atemmo bân Ko'ol. "Ol, dâmma, Ol?" "Adâ' lèn-jhâlânan sèngko'." "Lèn-jhâlânan dâmma abâ'na, Ol? Kadhâr bâ'na, apa jhâlânna jârèya padâ bân bilis. Rajâna bâ'na ghun pèra' padâna tang soko, mala kènè'an bân tang soko. Pas ajhâlân, dhu bilâ sè dâpa'a bâ'na." "Ah, bâ'na jhâ' takabbur, Kancèl. Bâ'na jhâ' ojub, jhâ' sombong, Kancèl. Engko' rèya, la ka acara rèya, ta' èkennèng ina-ina, jhâ'." "Duh, arapa bâ'na? Jhâ' bâ'na ghun pèra' kèbân kènè' cara jârèya. La bâ'na jhâ' lakar èna." "Oh, ta' ollè. Ta' ollè, Kancèl. Ta' ollè sombong cara jârèya. Orèng sombong rèya bhâkal kadhukan ka Ghustè Allah." "Ta' bisa, enjâ'. Bâ'na kèbân kènè' cara jârèya." Akhèrra Ko'ol apèkkèr, "Bâ' bisa'a abâ'na makala Ko'ol? Oh, kodhu pènter ghâllu, kodhu pènter." Nah, Ko'ol sè nè'-kènè' jârèya pas apèkkèr, kana'. Pas nemmo akal, bârâmma carana makala Kancèl. "Yâ, Cèl, cara rèya bhâi bâ'na. Mon bâ'na pagghun ngèna sèngko', ayo. Jhung santa'an berka' bân sèngko'. Sè kemma jhung ceppeddhân. Mon lakar bâ'na, santa' ongghu paburuna." "Oh, Cèl, jhâ' bong-sombong bâ'na. Ah, jhâ' bong-sombong bâ'na, Ko'ol. Bâ'na ta' kèra mennang, sanajjhân ajhâlâna neng è dimma bhâi. Ah, tapè sèngko' mènta èdhi, ayo kerrabhân, jhung santa'an ajhâlân, sèngko' apa ajhâlâna neng è aèng. Ollè ajhâlâna dimma bhâi bâ'na. Ollè. Ayo, mon kerrabhâna bân sèngko'. Bilâ?" Ca'na sè Ko'ol. "Bilâ, terserah bâ'na, Ko'ol." "Iyâ, ayo, tello arè aghi'." "Iyâ. Iyâ, ayo. Bâ'na sa' mon ajhâlâna dâ' emma, engko' siap-siapa kèya." La pas marèna jârèya kana' Pas apèsa ghâllu. Sè kancil kèr-pèkkèran. Kèya, sè ko'ol pas kèr-pèkkèran, bârâmma carana makala kancil. Sè kancil la yakin bhâkal mennang dâ' ka ko'ol. Pas ko'ol makompol ca-kancana, ngoca', "He, ca-kanca, ko'ol-ko'ol kabbhi sè bânnya', sèngko' rèya ètangtang bi' kancil, èèna bhângsa ko'ol rèya ajhâlân padâ bi' bilis," ca'na. Pas kancil jârèya ngèna sèngko', engko' ngoca', "Jhâ' bong-sombong. Pagghun sèngko' èna. Sèngko' ahèrra ta' dâlâtèn, ayu' kerrabhân jhung santa'an bân sèngko'." Ca'na ko'ol sè laèn, "Bâ'na ma' pas akerrabhâna bân kancil, dhu bârâmma carana?" "Oh, sèngko' nemmo cara satèya. Nemmo cara satèya, yâ. Serrèna kancil jârèya mon nangalè ko'ol, ko'ol sèttonga bân sèttonga bân sèttonga jârèya tanto èkoca' padâ. Dhâddhi, mayu', tello arè aghi' bâdâ sè ngako sèngko'. Yâ, ngako sèngko' molaè kerrabhân dâri poncana sabâ sè mennor rowa sampè' dâ' ka sabâ sè lèkè. Dhâddhiyâ, sèngko' ngantosan ngèsè lèkè. Bâ'na nemmonè neng è sè mennor. È salanjhângnga songay, jârèya ko'ol-ko'ol sè laèn jârèya abitèr, mon bâdâ kancil ngolok, pas saodhi, "Ut," kowa. La kana' dâpa' dâ' ka jhânjhi tello arè dâri jârèya, kancil dâteng dâ' ka sabâ sè mennor. "Hei, ko'ol, bâdâ dimma bâ'na?" "Oh, rèya engko' bâdâ è dâlem songay." "Ayo, satèya mon kerrabhâna, jhung santa'an." "Iyâ, ayo." "Boh, ta' kèra mennang bâ'na ka sèngko' jâ, ko'ol. Jâ bâ'na ka nè'-kènè' cara jârèya. Nè'-kènè' cara jârèya, cara bâlikèr, bârâmma carana sè mennanga ka sèngko'?" "Oh," ca'na sè ko'ol, "bâ'na jhâ' bong-sombong, jhâ' bong-sombong. Ayo ra, pas bitong pasan. Bân olok sèngko' salanjhângnga songay bâ'na berka', olok sèngko'. Engko' bhâkal nyaot." "Iyâ, ayo." Pas biyasana kana' kan mon apa? Mon kerrabhân kan èbitong, sèttong, duwâ', tello' kan, pas berka' kabbhi kan cara jârèya ta' iyâ kan. Nah, jârèya dhâddhi sè ko'ol siap, yâ. Pas èbitong. "Ayo, kancil, bâ'na mètong." Pas kancil ngoca' sèttong, duwâ', tello'. Berka' kancil pasan kan. Sè ko'ol, iyâ ta' berka' jâ, pagghun neng bâdâ jâdiyâ. Tapè kancil toro' jhâlân kan lok-ologhân ko'ol. Pas èsaodhi, mon ko'ol kanca-kancana sè laèn sè bâdâ è kancil, "Ko'ol, bâdâ dinna' engko' la." Wuh, tamba masanta', tamba berka' sè anyama kancil jârèya kana'. Sampè' pas dâpa' dâ' ka sè lèkè, sabâ sè lèkè, è jâdiyâ ko'ol sè asli la ngambâ'. "Cel, bâ'na kala, sèngko' bâdâ dinna'." Todus kancil pasan kana', todus pas buru, apa, buru kajhâuwânna, buru, todus ghâllu ka ko'ol kala. Nah, rèya kana' sè èkoca' akal kala ka, apa, okol kala ka akal. Kancil sè buru abâbâ kala ka kapènterranna, apa, kapènterranna ko'ol sè bânnya'. Sarrèna ko'ol sè bânnya' rèya padâ rokon, yâ, akhèrra bisa mennang paburuna dâ' ka kancil. Arèya jhudhungngèng kana', mangkana bâ'na kodhu andi' otek, andi' apa, andi' otek, andi' akal, andi' pèkkèran, ghuna'aghi akalla bâ'na, tapè jhâ' sampè' nèpo orèng. Arèya carètana ko'ol bân kancil. Na'-kana' kakabbhi, arèya ghândhina bhâi carètana ko'ol bân kancil, yâ. Moghâ-moghâ bâ'na kakabbhi ta' dhâddhiyâ kèbân sè ojub takabbur padâna kancil, bâli' Dhâddhi, orèng sè odi' sederhana, ta' parlo ojub, ta' parlo sombong. Ta' iyâ? Nah, arèya lam-alam, bâ'na mon molèya kassa', nah, sèngko' ghi' apa? Ghi' bhâng-tembhângnga ghâllu neng è langghâr kana', yâ. Yo, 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 mon molèya, yo, yo, yo.